Díomh chuirde agus fáiltearóibh go Durlas Éile sa do Cluiche Ceannais Mionúir Iomána na mún na blianasa agus sin is súil leis an ceannsa idir Corcaigh gandát agus Port Láirge agus gandát bhí gá bua úntach go díosa a gceith Corcaigh sa chomórtas thugad ar stánáil díomhar de cúnta an chláir sa chiad bhálta agus bhí bua ar a barc sa caicís óhin nuair a bhí ar áíochant le forann lim nuí bhuaidir an Cluiche san le de buinte beidir gur chlár a scór ábhríon díanaar limonach mar bhíidir son sa Cluiche san go dtí deire ach bhíoch míidir na fórna inis go tappaigh agus ní léana tharúdianta a meas na costantóirí i gceann banistóir nóil fearlang anocht mar sin sé Paddy O'Sullivan na hosnaín sa bháide Darragh O'Sullivan, Kevin Lyons agus James Byrne a bheith Selina lán tasach agus an son Selina Lachúil James Dwyer, Ben O'Connor agus Timmy Wilk bhí Cluiche anna bhaige Mickey Finn agus Cillian Tobin a naig limonach mar sin tus nó sé tunna Lár Parker ríis sé Dermot Healy, Ben Ryan agus Teig O'Connell a bheith Selina lethasach agus is sig Selina lántasach Ón O'Leary agus William Buckley ní hosna sé siúd an ládíanach bhí gortú a chorasta be sé tunsa dá chúne ach farmachta Jack Leahy. Fdaim sé siúd hen a cehardíag an aig limonach a ládíanach agus ní léondát go gloisiimiid a animsa a machansa ach a bhíochant ar furin na déise gandát nílach mórtasa buit go san ógábhíle san é mar sin be sé súl go dúir sé an choran lo gandát bhí Cluiche dúlána gona gan dáin sa le chéile cúpla seachna chuine agus bead na Corcaigh go bhfuil sin le tíofaointe ach ní léana ar a déanta ge Port Láirge ón furin a bhuaig guneh Tibredáran sa Cluiche le Ceannais mar sin sé Cian Troyá sa bháide Conor Keane, Craig O'Keefe agus Rory Dobbin atá Selina lán chúl agus Selina le chúl Billy O'Connell, Charlie Treen agus Aaron O'Neill siad Seánaí Callahan agus Fionn Hallinhan a hosnaín an son a Lár Park a roibh agus an lína lethasach gandát fearnar ina Liam O'Sheacháin agus Mark O'Mahuna ón Seanna Phobal ar na Clíháin agus ar an nachad slaat Jack O'Donnell ach mátá Jack Leahy go maith Tá idir tídiag leis na déise Patrick Fitzgerald, captain na fórna chomach cíanna mar sin begur chosantóirí Corcaigh súlgéad a chimead ar Patrick, ar Jack Toomey agus ar Peter Cummins an teoracha son a tosnú sa lína lántasach gandát sé fear limonaí John O'Halloran atá a bhail na fadóige an Staid Semple buatóirí an Cluiche Bishad cáilethe do Cluiche Ceannais na hÉireann agus cad é mar scitimíní ar clas Corcaigh láthair na chuaire sé an bua úntach agus an Cluiche úntach san a bhí a gcuin a barca Chrócaigh inné agus an bua sé an breise agus iad cáilethe do Cluiche Ceannais na hÉireann sna sínsir den giadúir ó 2030 a sé dechar a chéadúnt náfuil an choran Liam McCarraigh tu sísa coslí ó 2025 ach fíoch go darlíon rudaí mar sin ach má séidir le seo a bhuachtant be siad cáilethe don Cluiche Ceannais mar dúirt an Cluiche le Ceannais eile siad ghailibh agus colchuinnig a bheith an son agus be siad son áíochant leis na buatóiríonn so ach ní fadamháin inis árán na bhíon agus tuairmigh ciúnas agus ómós don árán náisiúnta. Se árán na bhí an Craobh agus sinál a bhinis chun tús a chuir leis an Cluiche sa céhiad a cháileoigh do Cluiche Ceannais na hÉireann ó níiad na déise nó na Corcaigh ach bí siúráilta nach bheith mórrán idir na fórnan sa ar deire gandát Corcaigh bhuaidir ar a chunta an chláir le dahad pointe ag tús an chomórtas agus son bhuaidir limach le de buinte hena feidh cethir le hen a cehardíag bhí Cluiche úntacha ge Port Láirge gona Tibredáran Cluiche le Ceannais eile dó a bheith cúig le cethir a héanaíag an scór dearnach a bhí an son agus gandát bhí Peter Fitzgerald an son
Stig sa lína lánta sa bhí séisiúd nútáil ar fad an faointe diaag a raim séisiúd sé cín ó Pocanna Éirice a cha míad olbhanis chun tús a chuir le Craobh Canis Craobh comórtas na mún agus é sin builteisteach agus na Corcaigh a dollar an únsaí selle bhar a clitar an sáin is go ón O'Leary agus tá sé cuioine bhar báide bísúráta go san agus an báide fachtan sanna ige ón O'Leary díadach glán bhfuil 5 second methe bhfuil 2 second methe nadar a sin tús blódrach an son godís na Corcaigh agus báide úntach fachtan son ag ón O'Leary ach an pogamach tóca go tapig agus selle bhar a clitar buit agus na Corcaigh go ríis sin builtas was an son go William Buckley Fear chahar Corcaigh an dát ní hosna sean chluithe le cheanna sé gine limanach bhí sé gorthe Agus céigh teanimna chun tosnú sa lína lán tasach bí seoráilta gur a Joe Lár Park a chiimí é sin ach siad na Corcaigh agus canasíocht lán a cosún ar a gluthe go dísa an bucha sun leis a báide fuair ón O'Leary ach siar a hen sí sin Kevin Lyons inis cadíanna Kevin pas láimh a Craobh a siúd selle bhar a clitar agus na Corcaigh agus inis fear bailin chalag Taigh O'Connell agus sin pas le deir a bh seach sa spás agus seo gluaiseach dúntaach os na Corcaigh William Buckley Fear naif fiom baran son o dochar a Corcaigh Hogan chef en sbruk agus I sin cur a haris a trasnán a gesiúd agus inis barna de chéir fuinte idir na fórne an báide ón O'Leary an puinte ó William Buckley agus é sin builteach agus hiachar seo há 10 ellen sa agus na Corcaigh agus is tólam sa go raibh diarmid Éile cuioine bhar bháidin son a chi sinna methe ábhrín róáard agus héna dó inis a chlár a scór agus na Corcaigh an dat diarmid daim se séisiúd chéir a faointin lá dianach a gine limanach ach an pogamach Gary Token san na bouta san na ge Cian Troy agus déanta ní sár an sa agus na déise Billy O'Connell a bhil in clitar suas na parke ach choráid sí sin a fiachar seo smachtum lán agus na Corcaigh a gluthe go dísa Ben O'Connor a taachtamach an réitórág bhfuil Calís déantan son agus beag puck sé an Corcaigh ach scór na tasáilte ó Fort Láirge tá gom nach bhfuilach ráinómata mehan sach fiachar sin héna dóir chlár a scór agus son gan éon scór fós agus na déise agus hiachar seo Jack Leahy taachtamach á sé dain in na le féin gan dó tána cnéalach an útálan sa do chluthe amána trónóinmh níl mórrán go is séide agus drumchlan na parke I fiachant réúnta go mag an dát go leor chluí imimethe in achar ama garid an nóhaint ach seachún is Jack Leahy Bhí héna cardíag a fuórse a gine limonach agus sin iarracht mór míteach agus I sin seolta haris a trasnán aige agus fágan son inis go bhfuil héna tíar chlár a scór agus na Corcaigh agus na héin imireoir a thosnig sa lína lán tosig iad son teis scórna a ghaimsú agus réthrás le go dísa agus beag freagra a tastáid os na déise fiachar seo is sellbhacha a timppel ar Lár Park agus siar a héin sead an son Ho fada le Charlie Treen dianta go mahan sunna ge agus I sin builte go hard agus bhfuil an chiad scór don tránóna fachtan sunna ge Port Láirge bhí gíargá leis a scór san agus é sin fachta mar sin an bearna inis leidathe go héna tí sin sé faointe chuig faointe idir na fórna agus is fada a hen Páidí O'Sullivan leis an bocamach sonnach dianta go mahan sunna ge Charlie Treen agus é siúd a díraig Mark ó Mahúna a ghaimsú achas haris a taobhlíne a chuig iarracht an iarracht son. Mar sin poc taobhlíne bheith andas na Corcaigh. Agus sé Mickey fin teachtasna I Mionúir Lár Park a Corcaigh. Chun í seo hóg teach an tús blódrachá dianta agus na Corcaigh go dtíon gléasa. Sí sa cappa beidir gomach sé sin únta gan dát an ardú anama na bhí sa chúntaid séistóh buchtantar na cuitané Ní réon dát grib na leadnóg sa fiochantar a gluthe san agus. Aber muna bh fá ábalta fiochantar sin agus tainmh bh bhainteas mar chud éige mí cheartleach diarmid Éile is seaasna go ben naim hos na séisiúd a gine limanach achtóga chamach agus bhfuil deiscórálan agus na Corcaigh go rééis deiscóráil le fachtacha deiscóráil le tóca agus é sin seolta haris a trasnán fágan san inis go bhfuil héna caithear a chlár a scór agus na Corcaigh go baicha san leis an buinte san ó Mickey fin nach cíimiide san go bhfuil cóirláis a chur ar cheann de himiróí Corcaigh nadidir an é ben nain a san atá sínteach ní dólan go bhfuil éon drogartú a carascha ach gan dát
Pesad chósás leis an tús a déant go mar cuoine gur an cheaglúiseach bhí cos a chléasa an cheadúir a chuidir an nónsaí for ónólíí sellver clitar agus ní thug sé seansdá laid tá chéile córa canar cín agus ní seansdá laid ige cían trai sa bháideach irid. Cíimiide sa óna dí teach an parke, das na Corcaigh ben nainam tócamach agus sé Adam Walsh a thucaigh isteach an áit agus tólam ná fallánach Gortú folle beidir, nó gortú garid go háir ní dólam sa is tólam go gíimiid ben nain a náis a barc ach leanómíid a raig leis an immertan sáinis agus an réitheoir Jan O'Halloran rális na déise sin na thugan go tappaigh agus canar cína san na mo. Sellver a clitar fachtaige canar agus a módíireach á gúsáidig a siúd ach ní raibh sé sin tóiste go maithaige. Agus sellv an sa inis I get William Buckley. An clitar agus William ar teá leis bhil sé siúlteach chun talú níle de a réiteoir sin nimmer te bhahan san ó chosantóirí Fort Láirge agus sé sunanis a dul ar an frethún sí ach fiachar sin drofasna oscaile bhátha agus hí sé sin ábhlíonn Rósa ráide chun san de Ben O'Connor. Cluiche agus a réiteoir rá bhfuil Cluiche géilte an bouta san sunks Craobh deanta an son I get James Dwyer agus deiscóráil eilenis I get Port Láirge ní deis éasca an sa ach túir sé fens breoch ní léon dát fhí son ní cheach amach éana heirechas ar túd fe son cíime son ghfuil ben naim go bhfuil sé siúdalach an teach an parc Éirice agus gan dát sé Adam Walsh a tháinig isteach na háit ach tucaigh Adam amach inis agus é sin seolta Harris a trasnánacha ní raibh Patrick Fitzgerald a sólim chun aon dearúdaí anamh leis sin agus inis hena ceithir agus na Corcaigh ráfainte I get Port Láirge Paddy O'Sullivan inis fada hen Paddy leis an bocamach cáid sí sin tid siire lína dahad néidir na déis sin son ach fiachar sin tá sé le déirigh sellh bháilte ar an son líamó sé cháin ar an dara iirecht fuairse iirecht Passála leisú blocálta síos ar nó níl inis pas láimh a chofhada le Jack Toomey agus seochún inis Port Láirge agus sin pas le deir bhisteach an son agus cáide sí seo agus bhfuil deisicha ar bháid an son is Jack O'Donnell siar a hain Jack agus fiachar sin a gur blocálos na Corcaigh ach tid sí seoisteigh in nimil na Canóig ach deanta go maithan son I get James Byrne ach bhfuil an dain séir glanta níl go fóil ach tá inis I get Cillian Tobin níl mar tá sé iirecht son Tá sí sin blocálta síos agus deir a réiteoir ghfuil Cluiche an son géilte I get Cillian Tobin agus sin sáróbar an son ó Fort Láirge ó buach lína déise. Mar bheas is hain gomach an clitar glantas was na parc I get Cillian Tobin a fioch ná raibh. Agus deiscórála eile an sa inis. Chun an bearna a leidú go tí faointe bhfuil sé sin buailte go Harris a trasná an tá Éirice Patrick Fitzgerald agus puinte ifir a dóga siúd trónón agus fiachar sin inis níl mórrán idir na fórna hena ceithir le tí faointe mó díreach á gúsáid an son síos na parc agus deanta go maithan son I get ben nain gan dá tógach macha cúpla nóma tóineach tá sé ábalta leanúnta raig agus sin go díreach á deanta gach droíireach tuas an son agus léite get James O'Dwyer ar an 9 séir a bhí an son agus seochún inis na Corcaigh agus sin pass le dár bhí seach sa spás ben naim a son agus deanta go maithan son a get ben agus túair sé siúd fensbreoch sin skill all in waig sin ober alínta waig an bratbán ordahan san istig agus fiachar sin inis tá na hain díal linne das na tosathe a hosnig de Corcaigh tis puinte nó báide raimsú seachas taig O'Connell agus beisiad breásáil sása gwilin seach scórála áráint agus na hemiróí mohas san agus sellh an slitter an bhálta bháin eile agus na Corcaigh Mickey Finn inis puinte bháin fachta gan Mickey go dísas chluthe Fiachan suas inis agus teas na hain sé agus chnug sin son go raibh spás ag Ben O'Connor agus é Éile heisteachan son in an is na chosantóirí Port Láirge agus bhfuil sí sin buailte thar se trasnán níl agus fiachar sin téis né nómat imirthe an sa I Durlas Éile tá Ionad iirecht a chuig ar fóríl agus é sin buailte ag Ben O'Connor ach cadé mar feasa bhíon son ó mí or lár Corcaigh chun
chun ben a raimsú gan dát sé Mickey finna hógan poc slasan son nach seo chóna Corcaigh go ríis iarach da bháinne me fóríl ach níl an tarna iarach tá sa chéile chundal fóríl pointed ibre dó da Diarmid Healy agus na scórna a tacht níos a heráidí go dtís na Corcaigh ach gan dát tá sé luas a chluhan so níl Déine ómad builtilinn fósan sa Staid Semple Durlas Éile agus amach leis sin na hen Cian Troy síos na parca tá scórna tá Staid ó Fort Láirge mar a dútlib níl an chomórta sa builtecha son ó 2000 san éig an dát naibátar fada há sé builtecha ní gam leis céal cheir bhátar fada há sé builtecha tuch tíbáta há sé builtecha na Corcaigh nó dearnach a bhuadar sanna 2016 agach leanóm a raig leis an imirt mar hiachar seo Jack Leahy ná tús pás chasúd mar má thorn tús pás de Jack Leahy sin torig chéanna I gheotú formhór na hama agus sin pointe ibre dó de Jack agus in is héna 16 chlár a scór ges na Corcaigh agus mar a bhí sa rá na scór na tacht níos a heráidí chuha amach an is sé hen Cian Troy leis a boc amach agus í sin sáirithe son ag fion Hallinan ach iarracht an son a methe fóríl agus an chiad iarracht methe fóríl an son os na déise sin builte suas na parc agus deanta go maihan son ag Diarmid Healy an módír a cháúsáid ag siúd in is agus díarraigh Jack Leahy a raimsú ní raibh Jack ábalta an clitar a raimsú agus was na parca hen na déise leis a módíreach ach stoilm go me sí seo ag Ben O'Connor agus fiach go bhfuil cócheapta na Corcaigh ach a réiteóir ará go ghaig an clitar son teach mach haris an taimhlína mar sin poc slasa bheith andas na déise seach sa spás a héin siad agus há sé sin sé seo brú amach chuibh agus bhfuil de scóráil an sáine sé Marco Mahún ach sellhar a clitar caiilte ag siúd agus seachún na Corcaigh inis a bhreithúnsaí agus an clitar builte seach sa spás an son agus be O'Leary gam le scéal ní héach sé Jack Leahy á take amach gáfaointe go dtí sa fachtaige ach a réiteóir go raibh se a strachas son láimh le Jack agus Poxer a bheith ann agus de scóráil an so I get Jack Leahy agus éana bhí fiochan ar a cluthe ó na hús begus a go bhfuil an buachal go má agus go bhfuil se breo ábalta ar scóráil ach cíimiad is sohanis bhfuil a réiteóir ó ní lánach go bhfuil an tarna slitar ar a bart mar sin an mór cúil riteach an son chun an clitar a chur leistíar dom máide ní dólam táach tíú chéad slitar ar a bart nach chur 6 náach ar Jack Leahy gáfaointe go dtí sa aimse ge ceann ó imirt ceann ó Poxer agus in is ceann eile ó Poxer tífaointe gan ógánach agus tá sé seo anna bhathar fad agus bíisiúráltacha amachchan so go méid a einnim san le chlosagan ach mar a bhí sa rá Loch takeíocht amhána na Corcaigh caiisiad a bhfuil siad sásta leis an blian go dtí iad cáilethe do chléanis féfethe na bliana sa agus gan dát do chléanis sin na bliana sa agus má bhfuin siad Craobh chomórtas na mún gan dát be siad cáilethe do chléanis na héire nach seo chun Port Láirge agus de scóráil son ag Patrick Fitzgerald a sin builte go háir aige ach níl sé sin builte haris an taimhlí ag níl sé builte haris a trasnáin aige mar sin an tarna iarracht a mehead fóríl an son ó bhuachlí Port Láirge agus suas na parca hen sé sin agus a réiteóir ará go mu sé sin a gcuine cumán le Craobh Keith go dearnach agus poc slasa bheith ann agus soilm bheith Mickey finna chu teasna chun í seo thógant í Diarmid Healy annach tása an cé cho má as a há Mickey fin leis na iarrachtaí sa ach poc slasa siachar sin Tá had a ceathar méadar amach ó bhád in na déise ach sa fiochan suasa son agus níl mór an gluiseach raisí sin isteach son agus a raisí sin Harris se trasnáin sin skilled an scan son óntóg annach painted ibre dóga sin
agus tas bantas á thuirta sa I gceith buachlaí óga Corcaigh ní léon dát faoi san cena síocht umlána sanna chu agus scóran chluthe aimsithe san I gceith Mickey fin agus hamseráilih má hána Corcaigh go má ag levéil na sínsirich a lár na huire is dulta bheá sa bheith siad a dul agus é sin builte suasan san go Jack Leahy déanta go maithe ggé Jack ber timppla cadíana seach tá neartaige tá sciige agus tá sé ábalta scóráileach má lacht an Tráchtaireacht chur go san Jack bocht agus an líireacht san imthe fóraí le cíimiide sa hanis an bhfuilna dí ta chumpáce níle déir réiteoireach tá sé a dulchan caiintean san mar son ghfuil gur tú crasta Mionúir ó Fort Láirge an son agus a réiteoir ráileo. Tá mar chéin chéalan is go béidir go léirech sé leis na Mionúirí dul an tobar agus ghlacha leis an sos isce rud a chaime héin adháil go bhfuil an rán deara go méid. Churn seisteach go mór bhór ar a gluthe. Cíimiide sahanis an gcéan na taine bhagónaí an Staid Semple. Níiad fárá go bhfuil brothal an saoire buailte léinn. Ní nuas an aimsir a bhígan péis go le tí seachtain ó hin agus bhí sé sin nútáil ar fadach ó hinne le. Níl an aimsir thar molla burteach be go pocamach is gin de cían troi agus cáráise cúplaíocht bhg siúd methe gairí cúplaíocht methe fada agus methe fada leis sin san ríis ach an tarra cían agus na Corcaigh go bort an sellver nó te fachtan tuige na déise tá obair níos a bhar watha an báta san. Agus am módíad a chaúsáide cosán agus í sin sáirtheistigh agus sin an gháilinn sa agus tá túr ar bheirt an sáinis má chúsáid tead na hibrecha deise chuirháide ach bhí íarach dúntaach an san ach má bhí buchail an tarónéil Paddy O'Sullivan bhí sé siúd breábalt an san agus cécho cinúnach is a bheith an sábháilt san ar deire íarach dúntaach ó Peter Cummins bhfuil sí í sin ísisiil fan na talún ach tíimiide sa hanis an íarcht san an ethe do chmáin a fádaí Harris an lína mar sin poc 65 méadar a bheith ann. Agus is solan go bé Marco Mahona a teachtamach ní seo thugant. Marco an sean phobal gan dát. Gam is gil ní héach sé Patrick Fitzgerald a amach captain na fórne. Agus cheacin neoch sé sin díra Harris an trasnáin an bratbáin ordathe agus bhí gá leis sin an réiteoirin is a rális na Mionúirí dul I Joe an tobar cad é mar chiad le atá imirthe an sa a gin Staid Semple en nótáil ar fa gam is céal níl chiad le fiúháin hartfós níl bhuiach leislí tíad an chiad le ach an báide úntaach san ag tús an chluthe ag ón ó líirí Corcaigh gimmert anna bha níl ein dát fí san Jack Leahy san na stig tá tí faointe aimse ge siúd ach cai sé tú níos géad ich meadar siúd William Buckley déanamh díháil a mo fem barc leis dos na Corcaigh Diarmid Healy ach an pointe san na fuair bhar deis fiachant ar a buinte a fuair Mickey fin. Bí siúráilta gin bhíochan tú air mar bhí sé nótála ar fadach mar a hasan rudaíon sa héana na tá ar chláir scór I gceis na Corcaigh nád I cethir I gceis na déise agus an isce árálacha ach caiigh na déise rudaigin tíanamh chun teachtarnaisteach le mar má hosnaí na Corcaigh gaimsú cúpla pointe eile beidir go méid an bearn na sa beidir go me se ró bhuair agus beidir go me se róiachar a teachtarnaisteach mar a hasan rudaí tá réithráis go dísa leis na Corcaigh ní léon dát faoi son. Se an réiteoidir ráileo teachtarnais ar a barcin is agus snéibh go tastáil tó Fort Láirge ná bheoló báid a tappa go gáil díreach mar I dhéon Corcaigh ón gahbhaisteach. Héanana é mar sin I gceis na Corcaigh chéir a faointe I gceith Port Láirge agus iad a methe fada leis sin a bátas an Corcaigh ach níor bhéin ábalta Sele bháilt ar a clitarach tá buchail sa gimmert anna bhar fad Ben O'Connor ní léon dát faoi son agus deir réiteoir go móil an clitar
Gunnig, come on. Let Jack O'Donnell know Shanta Muir Tablina, a gordig a flag is son, and they vele done bark, a shachun Corcaigh Guinness, agus she nimmer das was son, a gimmer toast, and Boltistach's spas and son, ach near a vein, all of them bass son, I guess the machinish, a hagan Port Láirge lesho, I guess shell very clitter and son, and she get Fionn Hallinan. So what's na parke hen Fionn nach Jantig Mumhan son get Kevin Lines. I guess an dain chairs and Glantamach again Shachun Corcaigh Guinness Deshika son dollar review hunsi. I guess Jantig Mumhan son get James Dwyer ach Shelver Clitter Kailtka. I guess I Fachter National she get Peter Cummins and Clogged Darriger shoot. Drofaso Peter ach Dobbershamach the Patrick Fitzgerald Ishel Lisha Basson. I guess I shin Schulte Stach get Hoffather let Jack O'Donnell the third friends Brokach and Meg. Bishis and toasting my hagget, ach ni river fight again martian. Stachel on the body or a quick son, Podio Sulvanish of Wallace. Harrisha Trevelin, a quick earachton, Aaron O'Neill, Beshu the Hogie Gesho, the fourth Láirge Shea. Drew here at Wig Shoe, the Gishishin, Vad Rohero, the Hunson, a get dear mid Healy, a Gishishin, Boltishach's boss, a get shoot, a dear Jack Lee here, I'm sure, Ficher Show, Lena Lawn Cool, Port Láirge. Tráchtaireacht already Nisavu, no more either. Bishop boy, Husson, the Ficher Show, and the Cleveland Cartam Husson, and a bark, a Modir, a Hogusod and Son, she gets the dish, I guess Cade Marskillenson, oh Peter Cummins, a Mesha Albert, Shech no, Niveg, I guess it's a Mach for real, a Huege Earachton. Peter, if you can do a Rachel, better Gabasha, Craobh Cluiche down to edge, ach, Ni Rev. I guess in chat. An oberhroige gart agus beter an obel simply mi hartach taigo canal she on 10 tosa nafel chesh score a gaim shoot as na Corcaigh Tús fans brook ach fanig session maratha kan ein score fachte gedi sa hen na Éile chere feinte hinche wegen Gian Tiny of a son of more at a bark against Tahigas na Corcaigh vehigamer so my girl so Kaiki so in a night limon of hand fair car lay hand the car diagon score of his son Dernach or dead it. Give me the sonish Cluiche Legail Tiagis the Socha Éile ach Jack Lee here hooking a mach. It's also going to go shot trost for share pointings on the head point. Don't get la I guess we share better demo that needs for the mach. Retornish a rollish Shalachier Jack Wachel Couple Mother Skippets on the get Nihuashson Ganis the Fairlim Lee Jano Halloran Kimidinish Jack Lee Chief Intigadisa Fachtige Son Gulona the Propol Huntachum Park the Corcaigh Agasashin Boltiga Jack Agasashin Sholta Harrisha Trasnon Agus Keem Fem of on the son Gobble David Kremen all of Huntachum Park, ach ni fo, sag shachunish, Corcaigh agus Mio Cartonson le Healy, Visha Seler Cadavi she Dierig Ionad ach ni ref shabalta son Ionad. Agus Healy inish Ben Nine Dierig Oberhroig Ionad das na déise Tachtamachwaig son agus sin boltas was na park inish ge Shawnee Callan agus sin skillúnta chun an slitter ich mad Stigenson on lawn to sach Jack Toomey a chow leis agoni will Jack a kind of score will Jack kind of avoid hell of avoid agus hiachar sin the score ní chi tú bod ní sa bharna son an tachtan so immert únta chun son oh Jack Toomey agus fiachanish go bhfuil na déise tachtan as chléthe ach cíimi de sahanish Taigo Canal a tachtamach agus sé David Kremen ha tachtastach an áid. Hena caharin isige buachalí Fort Láirge. Hena de ige buachalí Corcaigh agus tá sé nach mórtas an so ach le láimh a bhain orachar istachan son seanstá laid ní raibh ige Páidí O'Sullivan. Agus seachún Corcaigh bhfuil freagra cason seo. Neil Lagi Arachtan son agus inis Conor Keane an clitter fág an na déige agus sin dí hallavú dastiant agus na Corcaigh agus nis Shelver a clitter aga Jack Lee dul leis ach sin sár chosint an son ó Aaron O'Neill mar ní hasó chwat gunneoch Jack Lee Shelver a clitter
bín dain séir na Mionúir a gain. Agus, ach sin sár chosan go dón san ó Aaron O'Neill. Mar nuair a fuair Jack Shelley litar about san is a cuine ver bhád i bhí se, ach is a cuine ver foiointí iad se bheith se as a hamach. Beidir, bí seoráilta gur a cuine ver foiointí bheith se inis an báta sa. Héna de agus na Corcaigh, héna cahar. Agus na déise. Jack Leahy. Tymach gwyl chyr o ffwynt i ffachtig e gydaisa. O ho crw hen, y stadair, cen o'r gymesha, a corrit litter agos ni unach. Tar o fawn i'r iarach ddi Jack Leahy agos degon o. Y sgôr a hagan asta agos diant i gymahan son y gach eisiau bwylt i swat na park agos Peter Cummins yn eisiau diarach shelf. I chymad litter das na deisio sy'n sgil dasan son o Peter. Ach ma fi, sgil nis a farason o Diarmid Healy agos iarach. Let Peter blockol the sheets again. Shachun in the day session. Point to Shach's spot. Green there of war and body couple of moment. Jack Toomey will be able to curl lesson. Bollenshan Clitter go hard. The Mollenshan go crane. Tashi shin crane. A dead. Unbert more cool and a Éile Ardigan brat bon o wachel mar top pointe. Éile fachta an sa I guess na déise agus fágan son in isgwyl hena cúig ar chlára scóra son hena héni ag ag Corcaigh ach Shelley sa buachar nashacha agus nábhreáil ó cúpla scóra Éile a gaimsúach tro Immerton son ó Varco Mahona agus seachúna Corcaigh inis agus báide fuaróni ó lírí níos lóthe sa chluthe agus iachar sin spás Craobh agus má fuair se báide níos lóthe tá pointe fachtaige agus tá is féidir is stólun sin a rá go bhfuil na scórna I tacht níos a hérádaí go dtís na déise agus sin bóilteach na páirce. Nis Bhí sé hobaltaí ó láthir se tratná nó bhéile don barca Peidirgrah se bhrí níos fuide mo báta san bhí agus is seacha san a chuig mí cí féinach Shelley bhéir se a gas na Corcaigh a chanumach a coscéimena tócan san I déir a réitóid mar sin Halís Gaelton san get Jack Leahy sin leis na réitóid ímlíonna tá sé díon go má sin ach gan dát siad na rialacha caffriad a lenúnt Hena dói ag mar sin le hena cúig. Clitar san bóilte suas na páirce. Ach fiach a rís na Corcaigh has an oscúil fear breise chu ama ar a barc. Rud náfuil a chamódír chaúsáidin sa hinis agus ón ó lírí. Samach léite ge hen son agus fantalastig dá ar bhí deis scórála an son crotha I gan basan. Ach, is haris a taimhlína hena iirecht son. Nach leis sin a hen cían troi fadamach ach fiachar sin Corcaigh go bóilchtin Shelley bhar nás na Mionúir gomlistar síí agus seachún inis boclí fear tóchar agus fear na fion bara sin builtig a siúd agus sin seolta har se trasnánaige agus na Corcaigh inis hena dói ag ar chlára scóra cosún. Gamis gil hena tíide ag ar chlára scóra cosún. Hena cúig Port Láirge agus Leve ferálta go dtí buachalí Corcaigh tá canna síocht am lán diantacha ó chúsam chluthe agus David Cremin inis Cremin á móla son go hard ach fiachar sin ní a bhéine an sanna stig nadidir a raibh se a tóid fé iirecht ar fé scór ach má bhí is lag iarach carta bhí ann. Sin bóilte síos inis agus deanta níos a bhar agus na déis an bátas agus Shelley an son agus Seánaí Callahan úsáidin se sin a módíireach agus inis a bhfuil de scórála eile an sa fíoch cé hosan hir Ben O'Connor a carú le na líne lán chúl agus macha héin se agus sin blocáil den sco agus tá na skillan ar fad le fiscint a má ar a bar trónón in of níle an dátví san Ben O'Connor an móla san siar a módíireach á úsáidicha ach ní raibh se sin tóiste go agus seachún inis Port Láirge agus spásan sa hama inis a chu agus an son agus Seánaí Callahan ach Peidirgrah an numa cámaige Peidirgrah a numa spásan son ag Seánaí Callahan ach lagíireacht wag son fanan an scór mar a bhí mar sin Hena tídiag le hena cúig.
Session builte suasan son agus sin pointe an scan son tá na Corcaigh anna bha ní léon dátfaí son agus hena cardíag an is ácha san ar chlár a scór agus sin scóráil díobhar I teochanómat amána ní léon dátfaí sin agus é sin builte sísan son William Buckley cé go bhfuil libhar a cúgdíag ar a rám is a mo an nachad slata tá sé gimmart agus fiachar seo éon óir go mín sellh ar a clitar agus na déise bín siad a gcónaí a lorig í a bhhachtnar ar náis agus Buckley agus fiachar sin scóráil úntach eile fachta ige an tógánach agus é sin seoltar se trasnáin héna cúgdíag an sa inisige agus rithráis le na Corcaigh go dísa cíimiid is áis an bhfuilionadaí a lomh chun teach an parke do Fort Láirge Ní sé na súil gomach an bearna chomórsa idir na fórne ag le hama ach fiach go bhfuil agus canna síocht am lán in is agus na Corcaigh agus seachún hílí agus bí siúráltá cehar san sa cuine bhar bháid a bhíidir ach réiteórará gur a bhíimirt chalíise chun son agus pug séiristeach a bheith ann agus is tócha go bé Jack Leahy a hógaige seo ní léon dát faoach go bé go dógaige agus neidir a dúir sé fé bháide nó dúir sé fé fointe sóla hén go dúir sé fé fointe ach ní chorach sé húntas arm tá ábhreach sé don máide mar tá sé cho cumasach san agus tá sé cho ábalta san agus is tólam sa go dgan cosantóirí agus báideoir na déisian san cían tráid ar a 9 séir a bhaine leis an tógánach sa mar sin Current na farmh siar ar a líon an san áitiúir deis do ar bháide agus gé bíásta géile leis a buinte rud a bhíidir agus Jack Leahy is sé sin I heola thar se trasnáin. Héna séideag le héna cúig ach fiachar seo éonúair a hen si síos na parke há deacreachtaí mór ag Port Láirge. Tá deacreachtaí mór acu an clitar a chorsuas go dtís na tosa agus cíime san go bhfuil an Bord ordathe ó go bhfuil teráitilína sa go bhfuil gáinómata an breise I mreofaran sa fena inómata agus chuige second methe. Bhí is pug sleasa dos na déis agus iad methe fada leis sin agus iad a Derek Patrick Fitzgerald a Raimsú Patrick an son a chanéireacht son. Logíarach ceart agus bheas héin go bé a gcuineh cumán do chuine do imiróí Corcaigh a bhfuil an clitar san go dearnach. Ach, ní mé an réiteoras mar sin is fórí le hen segus a Diarmid Healy a Raimsú. An tógánach sa chomach chéanna léon na miróir atá mothir a bar. Ní léon dát faoi agus seachún inis na Corcaigh an na miróir Lord Parke, Cillian Tobin agus réit hunráis go hill is go thomláin an sa leis na Corcaigh ní léon dát faoi son tá sé a gimmert níos a bhar ná Port Láirge agus tá sé sin sa léireann son ar chlár an scór. And ag clibberta san na maithis I Joe Lord Parke. Fiachar sin héna sédí ag ige Corcaigh héna cúig agus na déisian Ní dólan gur a bhéna súil gomach an bearna chomór san idir an dáirin sa agus a fearda nach a fuór pointin san Cillian Tobin ach drohíocht tug siúdanis agus cadí anag Port Láirge raisí sin go hár de meisí sin go crain tá an bratbán ordahan sunnistig ige an mór cúil agus sin pointe bhahan san ó Peter Cummins Stíirech mar atá díanta ige William Buckley das na Corcaigh tá sé sin take amach Joe an lína le hosig ach seachún na Corcaigh go ríis Stíirech a caintear san William Buckley ach iarcht leisú blocálta sísan san na BEO canal agus beag pug slaise an so inis agus na Corcaigh agus dún semach ná níos mó ná 2 second bheith fácan so agus is tólim tééis an glúiseacht sa nuair a raig an líróide amach a ríis go glóisiimiid Fadóg le Jan O'Halloran arálinn go bhfuil le hama buailte linn agus iachar seo Jack Leahy agus mar a dúirclibh sé an tora chéanna dean á a bhí an á nach iachar sin. Is séidir le Jack Leahy a chur a stré ó ham go ham, ní bha fásiúil gomach ach bhíochar sin mar a dúirclibh an adóg dearnach don chiad le agus í sin séit is Staid Semple ach go dísa tá rithráis leis na Corcaigh a maiachas san le báide Téis
Ní don náibh ach tucha secondary glog an báide san ó nó líri cé gur raibh báide úntacha ge Jack Toomey canasíocht am lán go dtí sa I gceist na Corcaigh gluthe ach gan dát be míad na thnáis leis an tarna le an sa go gadid an scór mar sin ige le hama Corcaigh hena 7 Port Láirge hena 5. Seachtúntaach os na Corcaigh William Buckley Far naif fiom baran son o dochar a Corcaigh Hogan chef en sbruk agus I sin cura agus sin buatamach agus hiachar seo ha deselin sa agus na Corcaigh agus is tólam sa go raibh diarmid hílí cuine ver báidin Jack Leahy Bhí héna cardiag a fórse a gunne limonach agus sin iarracht mór míteach agus I sin seolta haris a transedan son Ho fada le Charlie Treen dianta go mahan son ige agus I sin builte go hard agus bhfuil chiad scór don dránóna fachtan son ige pór ag mí cheartleach diarmid hílí in is seasna go ben naim hos na seisiúd a ginne limonach achtóga chamach agus bhfuil descórálan so agus na Corcaigh go rééis descóráil le fachta Tuc ag adam amachchan is agus sin seolta haris le dór bhí seach sa spás ben naim a son agus deanta go mahan son ige ben agus túair sé siút fenstruach sin skill all in waig sin obair alínta waig an chun ben a raimsú gan dát sé Mickey finna hógan poc sleasan son nach seo chun na Corcaigh go rééis iarracht a bháinna me ar fórí lech níl an tarna iarracht tasig in na déise Sa fiochan suasa son agus níl mór an gluiseach Raisi sin isteachan son agus a raisi sin haris a trasnán sin skill agus hearcin joch sé sin I sin díra haris an trasnán an bratbán an slitter I chimada stigan son on lán to sach Jack Toomey a chow leis a goni will Jack a cuine ver score Jack a cuine ver báide love báid agus hi fuair an báide chúpla nómantáin Jack Toomey will chow to curl leis sin bualan sé an slitter go hard an mualan sé go críne tá sí sin crín Corcaigh agus báide fuaróna ó líí níos luthas a chluthe agus fiachar sin spás Craobh agus má fuair sé báide níos luthe tá pointe fe bhar neis na henúir go mristar síí agus seochún is Buckley fear tóchar agus fear na fiom bara sin buite a siúd agus é sin seo agus é sin builte suasan son agus sin éonúir go míon sellh ar a clitar agus na déise bíonn siad a gcónaí a Láirge í a bhuachtar ar náis agus Buckley agus fiachar sin scóráil uair atá mothir a bar. Ní léon dát faoi agus seochún inis na Corcaigh an imimeúir Lár Parca Cillian Tobin agus réit hunráis go hill is go thomlá agus fearda nach 4 pointin san Cillian Tobin nach droíocht tuag siúdanis agus cadíanag Port Láirge raisi sin go hard de meisi sin go crín tá bratbán
Cilíonn tóbíach ní dul go léana thra eile methe ach címas an go bhfuil ad mháilch takeisteach agus tóla an áit ben naim a tháin isteach sa chiad lecha ach bhí ben ábalta leanúnta ráig ach beidir náfuil Ceannais ach seachúna Corcaigh díreach mar Ionad sa chiad le téintead ar an nónsaí agus é sin buailte go háard an son ag é Timmy Wilk agus an toraigh chéanna ar na héanaí atá dianta go dísa I guess na Corcaigh agus taspántas don sco ach ní dólan gur bhéna súil go mach an bearna sa chomór idir na fórne. Cíimi a sáis agus bhfuil seagar an soch seo fearra le hagimar tanna bhadas na Corcaigh an son Ben O'Connor agus fiochan son bhí sellibir a clitar cailtige a cha buit ar náisige. Agus deis scórála an so inis the Patrick Fitzgerald agus cadí anna sé leis an deis scórála so. Lo pointe chun iad héna hocrú síos agus é sin buailte go háard agus é sin buailte go crín ag pointe eile fachtan son ag Patrick. Ach ní bh géon dain so in éair ar fádaí ó Sullivan. Agus é sin buailte fada an son agus deanta go maithan son agus na bóthróga bán dearaga an son ar Diarmuid Healy agus tá sé ráitilumm. Ras an rain dá bháthir mar na Craobh mar sin. Nadidir chun sa bheith mar a brascin beisi brabrád Durlas. Chead a faointe na idir nach áfaointe go dtí sanú ag gimmart anna bhahan san dus na Corcaigh. Agus spéidir go méid muinte na déise rá le mar a bhí sé a cheartta go fnachta go baillas linne bheach. Ach sinné mar a hálíon agus seachún is Port Láirge. Dul ar an ónsaíach léite an son ar an 9 séir ag Mickey Finn. Agus má ghaintsib deis nó aga níos íana inú. Imig siar an son go dtí beidir fehin ómat sa chiad le agus fioch ar a pog slasa a cheol Mickey Finn Harris a trasláin. Obair alínta ón tógánach ach cíimiad is áis pog slasa mas na déise. Puint an taobh fachtagus na fórne an dtí sa tarna le. Agus an pog slasa san áthógan agus stachan son nach fiochtá an fersan na héanaachtas na Corcaigh Ben O'Connor. Gimmart nótáil ar fada níos agus sellibhan sáis ag David Cremin hán sé sin isteach an átaigh O'Connell sa chiad le a cha sin buailte suas agus stólan go bheise go leannach Timmy Wilk leis suas na páirce ach ní raibh agus é sin buailte amach an son ag Rory Dobbin. Chasna inis hen Mickey Finn agus mar bhí sa ráilibh há sé seo beo ábalta ghlacha le scórna mar sin ón me sé ábalta I seo I cheola Harris a trasnáin díadach mar íon sé sa chiad le tá an faidige ach níl an crinnis aige iirecht bhahan san an tágánach a hí sinna methe ar fóríl fanan an scór mar sin mar a bhí agus amach inis a hen Cian Troy leis a bocamach fada síos na páirce. Agus bhfuil sellibh buitin son ag Port Láirge nílach fioch. Léana mar sachttar a dhéanamh san lár na thuireach ag bhar amháin agus sin Ben O'Connor agus ben is san na bula an clitar amach an son nach bhfuil sé a gine ceann de himiróí na déisir deir a mór taobhlín a mar sin pogslas a bheith andas na Corcaigh agus mar hínsib slua das bailile stachan sa go Staid Semple gandát cadícha stach chead a bhíle chead a chiad an sa anúh ní dólam go bhfuil an méid san án ach fós héin há sé das a bheith leis an slú agus é sin buailte suas an son Healy an bhóta bháin eile seach sa spás agus é rá le Jack Leahy réideo an clitar ach níl Jack á níon ábalta an rás an na bhuachtaint. Ach má sé ábalta sellibh bhuachtaint an eisiau a clitar agus é déirigh spás a chrathúga hain ach díreach mar íon sé sa chiad le an numa go coscéim an tóca deir a réitóir John O'Halloran agus an iirecht son. Y methe ar fóríl. Seachún in is a fear a fuair a bád Jack Toomey. Agus é sin buailte isteach agus é sin buailte go glóte ag Jack Toomey. Cad é mar scóran son ag agus héana hocht in is thar chlár a scóra chu. Héana hochtíag ag Corcaigh. Caig
Port Láirge cúpla scór níag chéile a ghaimsú agus an bearna san na laidú sa laidú ach nuair a imireoirí an os diarmid hílí a gimmert a chuine há seanna iachar a méid san na dhéanamh agus deanta go mantag a hílí seo scéalhaig bert timppla ar a háseab de sellh meadar a clitar agus bhfuil Cluiche déanta ar níle de réitóir sin sár chosint son an a clibert cartan son nach a buitir leis agus na Corcaigh agus bhfuir Timmy bhfuil pointe an son an chiad pointe don tarna le bhfuil an tarna pointe fachta gan fear cíanna tá agus an bearna son méadathe amach an bhálta bháin eile go an fointe díag agus chuigneomant an tarna le immerhan so gandát má sioch naon nó fórna chorm is Staid Semple be an breise gain agus be commórtas Pocanna Éirice an son má bhín siad chorm na díag san nach an cumar an scéal go meid rehanrásin so leis na Corcaigh muna bheith airíonn ar Lazarus bucha lí na déise ach mátá siad chun teachtar leis a chluthe caiisiad a heile na scór na ghaimsú líam ó si a chána túd Fransbeoch ní leon scór go dtí sa feachtaige líam agus fanna sé mar sin an éireacht son a methe ar fóríl agus an gcéanan sa dul fé agus be sé sin a tainmh isteach asúla le pádio sulbh nach immert níos a bhharan son ó Fort Láirge Peter Cummins a teachtamach agus Peter a túd Fransbeoch cuman na maithe said an éireacht son agus an ardófar an brapán an son istigh ardófar pointe beán son ó Peter agus an pocamach inis tóca an son go tappaigh I gceith pádio sulbh an suas na párca héinse agus an réitóir rá Craobh Cluiche géilte an son agus Cluiche buitin san ag diarmid hílí agus tá sé siúd bhí sé go más a chéad le tá sé goach céanna sa tarna le agus Jack Leahy gan éon dahan éachar a siúd teachtamach chunaí seo thógant sinna fáibethe ge Port Láirge níl siad ábalta na deise na scórála san níl siad á dógant agus caiisiad san íanamh más ímathe seansa bheitthe sochlathe sa ach seo chuinis Jack Leahy a mna párca á thocrú féin ó dhí I ddíú an spreoch agus é sin builte go háda go bhfuil sí sin builte go crín go Leahy te an ábíon agus í an báta san agus é sin seolta thar se trasnána go siúd héna fethe mar sin agus na Corcaigh gur chlár a scór Héna hocht ní gé buch lí na déise fágan san go bhfuil bearna de ráfointe diagidir na fórnach jachasáinis Cluiche le géiltin sanna gé lína lán chuún na Corcaigh agus a réiteir dul chun cainte agus deis scórála an sa inis das na déiseach mar dúir caiisiad cúpla scór a ghaimsú níag chéile agus brúní sa bhú a chur na Corcaigh mar ó fuór ón ó líirí an báide an san téis fethe secin tá rathrás go hill is go thomláin agus na Corcaigh a sin builte thar se trasnáin an san I gceith Fitzgerald ach céimiad is go bhfuil na dí teach an párca mar go maithúna ón sean phobal a teachtamach agus is dul go bhéh Daniel Lawler nó gamla scéal níthe ach Sam Pender atá tacaisteach ina háit se rábhíle san Mionúir dearnach go bhfuil Port Láirge an chomórta sa rábhíle sa seachtaíag das na Corcaigh fiad a methe fad an báta san agus sí sa héintí sin ach tí sin le jo Lord Park agus íochá se na Clibberton son nach céá san istigh ach diarmid hílí agus sin fear eile cloistear annachchuid meáil sna blianta támach róin I dilmamach William Buckley son teall leis suas na párceach a réiteir ach an slitar me hamars an tablín an son agus pogstas a tóca go tappaigh an son agus na déise ach fiachar sin sár obair an son ó David Cremin agus fós na Corcaigh cé go bhfuil siad go mór chun cín sa chluhansa níl siad a stad I néachar tá siad a gobar leo a gcónaí agus a gobar go cruaig leo Rory Dobbin leis a pogstas an son agus céile atá an son ach Mionúir Lord Parke na Corcaigh Mickey Finn
Dianta go mahan san ag Mickey ach cíimi a sag bhfuil gortú cras de chean de imiróí na déiseach ní dólangur in chortú rógáíre. Ach neadidir go díireach cétá síntin son tá muir ta blina díireach os mo chóirse amach agus ní chím. Geart cétá sínte ach cóirlaid seachar chean de imiróí na déise agus beisiad san na súlin is me sé lábalta. Cúpla scór eile a chaimsú mar bhí sa rithráis go hill is go thomláin leis na Corcaigh an sa sochlathe sa iad a gimmert nútála ar fad. Níl éon dát fí son agus gan dát mar a dút tá siad cáilethe do chluthe canis sínsir na héireann chluthe canis fethe na héireann agus má gaiirín lo an chluthe sa bhachtant be siad cáilethe do chluthe canis Mionúir na héireann agus bí seoráilta go bhfuil mórtas cinenne buint leis sin cúnta nuas Corcaigh agus mar bhís rá get tús le church sé úntasart náfuil choran Liam Macáraigh buite agus an onbblion ráhíle sa cúig agus ní dólumm go gapéine an lá san na barca chrócaigh gomach an séimhse chófada an sunnach gandát sé blion dia go methe agus is mórrad hátálathe tálathe óhain ach tá sé ar leis a ríis ag lethe canis sínsir na héireann gandát idir ann nuair bhíidir le cúnta an chláir rábhilí sa tíag chluithe gandát a chuig go hamirt bu an lásan ag cúnta an chláireach po sleasan is a hógan letá gemicí fin agus sin builte go maithe geisteach sa spása san agus céhmhthe go rásan so agus déanta go maithan san rasas go béh timíhfuil sa bhuach sellhir clitar an son do Corcaigh a fachtan son a get Corcaigh agus cíimi de sahanis a réiteóra dulchan cainte le Mickey féin nach ní dólamsa go raibh sé sin a gceiste Mickey has sem bhód agus rehan timiróra isteachán ach ní héimiise an réiteóra agus ví sa tamil fada a bhaig son ach ní dólam sinis carta buí ar a bhéad a chearta nachtair mar ní carta dearag cé bhfuil chud do lochtach geachta na déis árásan se agus carta buí nachtain san ar Vicky ach ní dólamsa go raibh sé gceist i get Mickey fin he sin í anamh bhí imiró na déise a réit na Joe agus is ólam go has sem bhód a chlána seach ní leon dátánach go raibh buile cruaig fachta an son ach cíimiid an son go bhfuil Jack O'Donnell ábalta leanúntar agus an clogad á choréir agus in is beag de scóráil an socha. Mikey an son fáilt an carta buí Seán is sin agus sin íarracht mór grí agus sin seolta Harris Trasnán an son ag Patrick Fitzgerald. Seo chuúis Páidí O'Sullivan leis a bocamach fada hen Páidí leis sin agus ní míad san cremin fena bhain san dus na Corcaigh. Nú gamlis géil sé ar máil sé bhí anna báta sanna chéart san blocáltamach sellhir a clitar buit an eisian sa gas na Corcaigh agus túr fans beag an son Éile géir go má ábhíon ró géir an son an báta san do Adam Walsh agus sin seolta ar fórílige. Cluiche le géiltin san hawl. Agus Fitzgerald a thugad goach chun é seo thógant captain na fórne. Díagar níag tá siad a díaraigh teachtar leis sa chluthe an sa agus a réiteórann san na mechan cainte le Ben O'Connor a báta sa agus siachar sin carta buí eile nachtathe ar cheann de chosantóirí na Corcaigh nó gandát. sé Mikey finna fuór an céal ceannas ní cosantóir siúd a chimiróir lár páirce ach caiisiad a bheith cuaramach go maithnis na Corcaigh as tóghathe na héna miróir i chimad ar a barc agus gan éon sean sa thuirt buachlí na déise teachtar leis sa chluithan sa. De buinte na fórne gíimiid an iscuil an barna san leidethe go na buinte ní fada bhhain an breise iscin sa beag na chuúd neomid díal go methe chlár an scór an sa agus an pocamachtóca go fada an son ige Páidí O'Sullivan na sin builte síos agus sellhín is builte ige Peter Cummins ach má bhí Jack Lynch atógan Jack
líhí gam na scéal atógant in nó go cos céimna dus na Corcaigh níos luasa lesa, fioch go bhfuil álaigh déanta go Peter Cummins, ach catú an cheartúirt an réiteoir, tá sé díana ar réalsan, ach tá sé fearálta. Éiric scandát, mar dúirt, han nó réalcha ón ar chúis áirithe. Cíimí is áinis agus bé ar an máilt chorlaid seo chuir siúd agus buchail mór ar an máilt agus is tólamsa fes go mó buile go thógach sé siúd le linn chluthe agus go dácuach sé ar buile mhuar a siúd le amach. Ach hena fethe le hena dóí ag an sonis a Staid Semple deis gorála le an sonis do Jack Leahy á Craobh féin agus teag an ábín sé pointála ní rá sa súla na bhalar te bouta san sin seolta ar sé trasnánaige hena fethe hena is agus na Corcaigh hena dóí ige buach lí na déise sin chuig faointe diag rinne cheir faointe is fethe naibúinte mar sin idir na fórne ach seo seilah buite hanas an son ige líamóisi a cháánug sé féíarach níos luhas le sin tiitistig an son agus déanta go maithe Pádio Sullivan mar déadcha clitar san a bheith tiite na anáid agus sin pass le Jarvan son go Ben O'Connor agus seochún inis Corcaigh ar a bhreithún sí. Has sin go gluiseachtá leis a báideoir Pádio Sullivan i me sé ábal de scór a gaimsú agus cíimiid is an Mikey fin a teá leis ní a bhéon chalís déantan son ar bhaicí a déir a réiteoir bheas is héin go raibh ach ná Corcaigh inis agus ná bhdeáilú scór a gáilte so mar a dúirt Hasnig an gluiseacht so go hillis go thomláin leis an báideoir Pádio Sullivan ach iad a túirt fens breachas son agus iarracht le Cillian Tobin a methe ar fóraíl ach an son an réiteoir rá leis na himireoirí sé libh i Joe an tobar an son agus sinné go dtír a ché agus an fedóg séite an son agus rá leis na himireoirí sé libh óchalí feig breannaisce an son an scór mar a bhí annéara son satarna leach hena fé hena agus na Corcaigh hena dóíag ige buchlí fórchláirige ach níle cos an inis a chuig nómatíag nó mar sin agus péní tá ambreise a imireoig an réiteoir ó limanach Jan O'Halloran in Tróna agus cóirle á chur sanna ige banistóir na déise Gary O'Keefe ar a himireoirí agus be sé siúdarrá san nábí a chachas a rifse níl faic ar a sibse agus níl faic a gohnééis a chuig nómatíag agus seansa goibh ón commórta sa a bhuachtint mar gan dát forhór na himireoirí ní féí sé bheisiad an bblion se chuún cíimiad is áis an meisiad ábalta teachtar neiste chluthe. Caiisiad bodí a gaimsú ní léon dát fí san ní lech báide bháinna chu Jack Toomey a fuair a sin iarracht únta chu Jack sa chiad le. Chun sáis cían troi leis a bocamach agus sin rud náfuil go briúmach dos na déise go róbha an sa chiad le. Á gam scéalt sa chluthe na thomláin mar tá sa tarna lehanis agus sin dain sa tarna lechan timireoir seo anna hóca leis seo Diarmuid Healy. Tá sé ábalta a helibh héin a bhuachtain na pesan na thuairthaig na scór na gaimsú siar a héin sean bouta san go Mikey fin. Mikey a bóla an clitar suasa san nach léite go maithan san ar an 9 séad. Éidir higgin déanta go maitha siúd a chaannaí acair bhuachalí fórchláirige teachtamach leis an líródin san agus seo feartha mar tanna bháin seach an páirce Adam Walsh agus brú a chur a siúd a fiochar an obair chruúig a bhí le déanamh an son i g Pórchláirige fiú an puc séir san a bhuachtaint agus mucha san leis an brú atá á chur ag buachalí chorcaíara agus cé go bhfuil siad san go mór chun cín an sa tarna le fós héin tá siad a teabhal ó gcónaí agus a go briú dían agus a go briú cho cruaig is Ionad ar ó chús an chluthe.
Cíimiad a seoinní sé seoite nimil na Carnóig ach tíochar seo. Há sé siúd ag immert nútáil ar fad Ben O'Connor. Amach go Darragh Sullivan inis. Siar a hain sé siúd agus sin immert chealmhar bhaig siúd. Agus Shelliv and so agus na Corcaigh ní bhí géin dára son. Iad son i Dearg an Tom Mavelt, William Buckley, Dianta go maithaige William, Passanson Schultige, cho fadile James Dwyer ach sin blacáúnta chun son, ó Patrick Fitzgerald agus Shelliv ar clitter, fachtaige Patrick, Túr timppel a cha fósa teáil leis, agus Fitzgerald fósa dul chun cín a cha sracha chun talún, agus beise samúl cadí anna go réiteóir an so, James Dwyer, Cadí anna sé le James Dwyer, co-cheaptain na Corcaigh, agus céin carta an nochtag a réiteóir an so. Carta buí eile agus cealaíonn sé sin inis go bhfuil túr de miróí Corcaigh go bhfuil cartaí buí nochtathe orra James Dwyer, Ben O'Connor, agus Mickey Finn an son. I Lár Park ach de scórálann so agus ní bhá fáú le feic eile ach pointe ó cheaptain Fort Láirge. Patrick Fitzgerald ach siar a héintse agus tá cocht ag Jack Toomey tásagan ar fada sin agus bin immer chealmhar ví sa súl go heolach Fitzgerald an íocht an Harris Trasná nach hiocht tásaige an cocht go bhéidir le Jack an clitter san a bhla mar Reinsib aga nísí anna nacht fiocht sí ar báidir for seanson an láh bháinna bhí an nach seanstálaid ná raibh ige Páidí O'Sullivan sa bháidir an íochtta nach fiocha sin. Chalí sé le géaltain san na stig agus éonúair a ghain Port Láirge pointe tá na Corcaigh ábalta tachtúas na parke agus mar a dúirt tá na scóran a tacht níos a hérádaí chutha ach cíime sa hanis go bhfuil Rory Sheehan Olaf chun tachan parke gan dát hosnig Rory an chluthe a gcuineh limanach caiicí sóhin so an gribh gartú carasta William Buckley a fioch ná filion gartú a carasta Tróna nuh ach de scórála an so inis I get Jack Leahy fágan son ná filiach déineomad fáca an so ná amagus é sin seolta ar sé trasnánaige ach cíimiad son sé James Dwyer há teachtamach gan dát nochtach a carta buí ar sin agus péidir go bhfuil banistóir Corcaigh nóil forlang aráile sin Caafar a bheith cuaramach tasíhain a chúigur diag a bheith fanta ar a barc Jo deire an chluthe agus gan dát nuair an nochtar carta buí ar chosantóir bíonn sé anna dhheacar orm mar ná féidir le stócha na gramathe a bhí á dhéanamh acu a dhéanamh cho minicís hagla na hagla go nocht for carta buí eile ach seo immert únta chun son ó Darragh Sullivan ó Sullivan a teáil leis suas na parke siar a hain sé sin inis agus an bhfuil deiscórálann so agus na Corcaigh sin builte teaslan na parke Shelliv clitter fachta agus buirte leisicha Rory Sheehan íarach le siúd lefla cáilta síos immert chealmhar ó Rory chnuc sean ar a bhéna timppel Jack Leahy agus túran spásan de Jack Sean Thoricianna Yotu Neuer amachas de sin seolta Harris Trasnáin agus na Corcaigh breá sásta leis méid atá feice an so acu tróna in nuh agus an cuma ar an scíal go méid an choran a dul ar náis coslaí tróna in nuh agus is dócha go meisiad breá sásta leis sin agus gan dát ní bháin san ach beisiad cáilethe leis do chluthe canis na héireann an chluthe le cheannis eile be sé sin ar siúl idir a ghaileh agus cilchuinnig ach seochúna níos Port Láirge agus cumann a tú Frans Bucach an polabáilte a siúd cáidir sí sin agus díreach mar aá an clitar bhóileat go raibh sí sin jamathe do láh Ben O'Connor uanta mar is séidir le siúd léamh íanamh ar an 9 séir agus há sé ábalta na glúiseachtaí a dhéanana déise I ghearramach an láir fad cad é mar chluitheáim mar gceann son I líne le hosach na Corcaigh ach seachún Corcaigh inis agus deiscórálann sa ge Jack Leahy agus túr timppel ar Jack siar a hain sé sin an son go dtíon tanna dí David Cremin a túirt Frans Bucach ach níle mar cúil chun an bratbán a gáda chun son Fad is amrá son tá réit gamisceb tá réiteoir le vís chun rá. Onna dí eile a luchan tachan parke Darragh Walsh tug sé sin isteach an áid Billy O'Connell an son Selina Lachúil. Pocamach an is áthógann te get Cian Troy. Fad a hen Cian leis sin.
agus seohanis agus seochún Peter Cummins in is a chawalesh an clogad Darriger Peter agus sin skillúnta chuig siúd ach an son bhí relevant táistige a deire réitóir tháinig David Cremin siar son chun carú lena chosantóirí agus tólim go raibh Cluiche géilte an son níos luha sa gluaiseacht son agus deiscórála eile a bheith ann dos na déiseach fíoch go méid na Corcaigh an na rúiseacht abáta sa agus bé siad i cumad súil níos géide Jack Toomey se scíimiid go bé an tonadaí Rory sí hin áthacha teasna deiscórála an son agus í sin seolta thar se trasnáin ach beidir go bhfuil se ábhríonn roí annach do bhuachalí fortláige teachta neis a chlé hena féid síle hena cardíag an Ionad dul féin sa a Durlas Éile ach nach bhfuil sé das na himiróí i gciscint amthir Corcaigh agus gandát a luchtaíochta cheirhíide cheirichéad a cheadaíocha stachan sa agus ón ólíorí san na chur brúar a chéile córa a tacht siar an son Seachún Corcaigh inis agus sin pas le dámh agus seachún líhí inis rialabhantá seo gimmart gan réitóir meid rialabhantáiste tastáil ní bheith mar irid is órlach ní féidir i dhéile go dtí an bharsa má dhéanann tú son aimseo sé siút scóranna aimseo sé pointí aimseo sé báidí agus tá sé tinine trónón an sa Staid Semple agus an bearna an son miad a haach go debuinte ríis hena feice car le hen diaag ag seachún na déise Cummins agus é siúda gimmart a bad níos a bhar ná mar a bhí Cluiche eile géiltin san na stéig Muir taobhlína rán son le Patrick Fitzgerald sileat siar ó bhuachal sileat siar Patrick inis agus cé go bhfuil se tamil má amach ón máide hólófa i miróir cho cumasach leis seo go mbeadh sé ábaltaí sin i cheola thar se trasnáin ach híocht na himiróí maithe uaireanta chuann siad san iarachtaí fóraí leis agus címasach bhfuilna díile olaf chun tacht chun páirce ras ó solúna dhéimí nach chud amána leis na píorsaigh achas sólim go méid gur fanacht go dtí an chiad breise eile agus cíimiad san inis an scór mar a bhí hena feice ceair le hena cardí agus seachún inis na Corcaigh a cha sin butar nasin sanna go Aaron O'Neill a cha sena cliberta sanna mo a Joe Lord Park agus seilehanis ar a clitar a Timmy Wilk a teabhal leis suas na Parke teasna hen sé siút chofada le William Buckley Derek Spás agus deiscórála a chruthúga hen chas sé slí a bháin chas sé slí a eile Sean Turkeyana a bhí ar sin agus an chadsan a gamiscéil an clitar san buailte thar se trasnáin agus sin an taxin déarnach a dhéananig William Buckley trónón inmh mar go bhfuil an tonadaí a bhí sa cainteir Rosáil Sullivan i tataisteach an áit ach Big William fear lár char Corcaigh an son a dhéimríonn a chuidemána le naibh a fiom bara atá lonathe gandát an son is stig a lár char Corcaigh Bhfuil beidir an nimile dearra chuidicún san a dóchar a Corcaigh a cad é mar chluthe atá imirthe ag an tógánach mar a dúirt chaid sé amach ar an chluthe le cheannis ach bhíochar sin inis na honada i teach chun páirce dus na Corcaigh agus son go gíimiid ó an órígan a teachtasteach ag siltéis an chiad breise eile a cha sin buailte suas na Parke agus a buailte an agus na Corcaigh ach céalach David Cremin an tonadaí a tháinig isteach agus a sin buailte is go chofada le Adam Walsh Tá Adam Walsh láidir Tá Adam Walsh Crane agus í sin seolta thar se trasnáin an sanna Adam hen a feice cúigenis ar chláir a scór agus na Corcaigh agus iad a gimmart nútála ar fad níl éon dáutfhí son agus an buasa agus is tócha go dtugh seachútha a tiltte go maithacha mar ó fuór ón ólíorí an báide an son sa chiad cúpla second don gluthe tá réthráslo le héadí Jack Leahy i gimmart anna bhathair fad a sin buailte suas na Parke inis agus deanta go maithan son go Mikey féin nach bhíochar seo deiscóráil eile bhfuil agus na déis a sin buailte isteach a Joe imil na cardógan son ag Jack O'Donnell achas ar fóríl a héan an iirecht son agus Pocamach a bheith ann inis das na Corcaigh sa fachtan son inis
I get Ben O'Connor, so was na Pocanna hen Ben nach Láirge yn son no venni. Wa fa so le naulig wig siúd mar. So lem go ben concentóir sar atá ar a Pocanna. Well, mo huirim shelle, mo huirim peisgelle. Se chuúnis na Corcaigh agus Ross Sullivan na Dearg Descorála a chrathúga héine agus istecha héin sin son nach a réiteoir go mis gil muir tablín an son ar a bhile Dunbar a rá go ghaig an slitter san Harris an tablín nach cíimi de sohanis óna de Éile or no Regan mar dút agus é siú de tachtasteach do Jack Leahy agus fan go gláisib an bóla bus a joig Jack Leahy agus a tiltte go maithage cad é mar chléthair me get trónóna inmh cad é mar chomórtas atá immerige Cínig an tanim son Cínig Jack Leahy agus a hála hénis an cumar an scéal go mime se siúd I gimmert iglathe canis na héireann agus cad é mar chléthe atá immerthe get Jack Leahy an son nach takeisteach ina áit tá ór nó Regan agus pogslas a bheith ann do Fort Láirge ach sellh rís buirte leis agus na Corcaigh agus immert chialvar ó na hain dial duine go seachúna is ór nó Regan is cadíanna sé siúd leis bula sé sin an clitar isteachchan son I Joe be O'Leary há san na stig an dát sé siúd a fór an bád de héna solam há fachta gan ge siúd a cíimi de sohanis tá anna dí olaf chuntach chumpáce dos na déise son go bé Hugh Flanagan a thugad isteachchan so a gan cúpla nóman ach le nómar raig leis an immertan so sellhar a clitar Ges na Corcaigh agus chasan na Pocanna hen siad an son cho fada le Mikey Finn a bóla an clitar suas an son cho fada le Adam Wall seach Cluiche an son géilte Adam a déir a réiteoir cíimi de so an tunnadí ví sa cainted agus son go bé Craobh O'Keefe go mach sé an lán take agus a teachtasteach ina áit mar a dút Hugh Flanagan Clitar bóilta suas na Pocanna agus me sé ábalta crut níos a bhar a chur an chlár scóráil le héna cardíag le héna fé sé gá fointe díag idir na fórna agus cíime son chean ómat de an breise agus cíimi de sa iirecht mór grímílte chun son ó lai am ó siachán ach an iirecht son a methe fóríl Páidí O'Sullivan Pocanna hágan te geisiúd agus big Páidí sásta lena spáns go dísa cén á raibh mórrán le déanamh aige sa chléthe Páidí bháin sna le géilteige ach se chun na Corcaigh agus ní se sanna túirtsuas agus há sé seo gimmert nútáil ar fad ar an máil seáin se seach for ón O'Leary Páidí sa chiad le ach cad é mar hábháilt an sunnaistigh ige cían tráid dhéon O'Leary na hair rud a gart ach bhíoch go raibh an báideoir cían tráid Beo ábalta son agus sábháilt an scohann son iirecht íseal buailte fan na talún ach reis sin amachchanis agus is iirecht 65 méadar a bheith andas na Corcaigh gan dá tá Jack Leahy tóca amach be sé sa múla iscint cé thucaigh amach chonaí seo a thógant agus Ross O'Sullivan a tháinig chun Pocanna an son cúpla nómatín ó hen agus é sin buailte gach lágaíocht bhag siúd agus ní raibh fad aige ní raibh crinnis aige agus hí sé sin a bhadró escadas na déise agus é tunna teachtamach leis agus an tunnadaí Aidan Higgins Chas na hen Aidan leis sin agus ina sellh ar clitar an son aige Seánaí Callahan agus Seánaí agus é stigan na le féin agus má gaidte sin is scóir don sco a bheith ann ach níl sí sin seolta thar se trasnáin mar sin tógaigh Páidí O'Sullivan an Pocanach ach déanta go maithan son I gceith Jack Toomey agus Jack Toomey inis spás a gceith Jack cadíanna sé leis seo casas sé isteach agus íoch ar seo Cluiche géilte an son an bhálta bháin eile níl Jack smut sásta leis sin nach raige réiteoir chun cainte agus an Dara O'Sullivan an nochtfar an chárta eile stólann go tí chárta tá nochta go dísa Cíimi de sohanis Patrick Fitzgerald serváide bheith sé siúd a cuioine bheith fíoch bhí an irid san hir a gas na Corcaigh ar an líne raibh sé aníachar an bháide a ghaimsúin son ach
body atá tastáil ní leon dát fé sin mar go bhfuil bearna do gá faointe diaag idir na fórne agus ní dólam gur a bhéine isúil le tar mar se tásagann go bhfuil na Corcaigh go maith ach tá na déise chomá chéanna ach beise san dímach leis tá spántas atá tu go bhatha sanna go Jack Túmín san puinte beáhaigh siúd dimar sé réúnta mag ach chuna cheart a thuirtas na Corcaigh tá siad I gimmert nútála fad agus cad é mar chomórtas tá mar acu tá an dát bhí mar fad a cainte ar scead Ionad ar cúnta an chlár le dahad puinte agus is san de buinte idir iad son agus idir le manach sochlathe le cheannis agus hiachan sahanis go bhfuil bearna do an faointe diaag idir iad hain agus Port Láirge agus cíimse an sa ar an glog is sa stáid tá seaca tí neomata methe agus Cuoinige sin ní dólam go raibh banistóir chortgaí neol forlang súl gomach se chósaráideach sanna tróna nó bh chiach go bhfuilach fiachar sin aber haid an faointe diaag chun cían sa ach ní siad a túirt suas Tá sí bhhain clitar a bhcht international heimhváta go gailann siad tá siad a gobriú Craobh dá chéile a takeú lena chéile agus seo ceantas na Staid Iomána is ar á feice gumsa go dísa im léana agus chearcamach buchalí Corcaigh breabródú agus lochtaíocht a Corcaigh breabródú leis tí bhfuil mar má bhí na sínsir go hané fiachar raibh na Mionúir chomá chéanna trónóinmh agus seachún inis Adam mháil se agus Adam a túd fensbreach ach lagíireacht bhaig siúd agus í sin a metheach fóríl agus dimseach beidir go gloisiimiid an adóg dearnach an sohanis ní anna míid an bouta san an réiteórará lenaráig bhuachalí lenaráig tá cúpla secondéile len nimmerton sa agus í sin buailte go hard bhfuil sí sin buailte go crína Cilíonn Tobín ní le deir a réiteór ach inis tá an cehrú nómad do ann breise immerhan sohanis agus leis an glór ó lochtaíochta Corcaigh agus iad breásásta leis an taspántas atá go bhatha san acu héan a feihe sé le héan a cúdiaag sin scóráil díabhar fad agus beisiad breásásta leis sin agus na scórna tá chur suas acu go dísa sochomórtas díabhar fad fuair do sé fé hochta na cúnta an chláir sa chluthe ceathrú canis an sa is Staid Semple. Bhí ar ábalta héan a feihe cethir a ghaimsiú Cai císóhin agus iad á íochant a gine lemanach an sa páircéanna ach fiachanacht hen a feihe sé aimse geisiúd Craobh comórtas mún buaitecha agus níos a háchtaí fós iad cáilethe do chluthe canis na héireann be sé a gimmarte guineh na buaiteoirí don chluthe idir chuilchuinnig agus cúnta na Galí agus cad é mar blian atá agus na Corcaigh go dísa agus na fórne amána atá agus iad cáilethe inis do chluthe canis Mionúir na héireann chluthe canis féfethe amána na héireann agus chluthe canis sínsir na héireann agus tá sé náma cadúiseach mar bhíidir na gola a bhad róada gan na Craobh sínsir buaitecha ó 2005 mar a dóit níos luthe dámach sé ráite le Éanad ó lochtaíocht a Corcaigh ar a lásan a barca Corcaigh gomach bí méidís fós a fnacht sa bblion a féhéan an chorann son a bhachtar leis ach cíimiidan son glundar in na gríthe iad breásásta locht agus lochtaíochta agus imiróí Corcaigh ach gan dát na déise agus beisiad son chodíamach mar chuna cheartta thuirtóibh tá sa gin go bhfuil siad níos a bhar ná an taspántas a bhí a san na tróna bhí bua úntacha acu sa chluthe canis a gine tibredáran dó a feihe cúig a ghaim siad ar an lásan cad a héanaag a fuair tibredáran ach fós tá an fnacht a dul níos faide idir iad hain agus Craobh chomórtas amána Mionúir na mún níl sé buaitecha inis ón bblion 2009 agus fáfáú lena bhairt ó chúnta an nuas Port Láirge iad breábalta ar sin ach gan dóid sé seo an ceathrú Craobhas teocha atá a dul síos coislí agus cíimiid inis go garid no chócheaptéanaí James O'Dwyer ó Ballon Cholig agus Ben O'Connor ó na Fiumbara siad sunna bheith a dul suas chun an corn a gárdach agus ná bheith siad breásásta leis an éireachta tá diantacha agus i méad atá diantacha agus gan dát ní raibh sé ascar na himiróí sa mar
man har séasca éine im léana nuair bhímar an son le linn tréimhse na díon glasála istigh ní raibh cadagan dul amach gimmert ní raibh cadagan na dul gimmar chaidir ná amána agus gandát sin chócrúig imiróí óga ach go speisialta in glasóg ach an sí go bhfuil sé taachtamach an son agus tá spáanta sí don sco ó thuairt watha im léana ní léondát fí son ach cíimiad is áis ní fadanis go meisiad a dul suas na coscéimena an son hawl agus an corn ágáardach acu son agus locht takeíocht do Corcaigh fema bhhanansa leanna yoga agus iad san beásásta go bhfuil cad acu teachta seach go dtí na Cluiche Éirice ná bach son ach go bhfuil siad I fiachant Corcaigh a gáardach an cornansa is Staid Semple an gcéanadul fé spéir deire gós ar ciún an áde cé áfuil brothal an saora buailte le nach cíimiad an son Ben O'Connor a methe suas I downta James O'Dwyer be sé samúl céileis a thuairigh an óráid an sa ach gandát is rud ná cíimiad ro vinnic é seo cócheaptéanaí ach cócheaptéan se agus cíimiad an son an chorann son áirithe agus seo chun inis fear a bhí nótála fadar fad de lína lechóil cosanta nó Corcaigh agus sé sin gandát Ben O'Connor agus nach iad na Corcaigh gur bheith glór war an nacht agus an corn san áhuairt coslaí agus fiachar sin mar chéúr an san má gandát nuair a bhín furan a bháin a bhuahan bín furan a bháin a chailen agus ní mailin é sin riamh ach sinné go ddíireach a chála agus an corn an son agus gan é an óráid neidir a bhéon óráid an son ag Ben O'Connor ach ná cuma son ní chuirg an óráid isteach ná amach ar siúd mar is cuioineh a bheith sé siúd Cluiche Ceannais na Héireann agus ní fad amháin é sin gandát an Cluiche le Ceannais le bheith ar siúd be sé sin mar a dút ar siúd idir Corcaigh agus idir Chluiche Ceannais ach cíimiad a son siad na Corcaigh atá buachach an tá is Staid Semple agus gandát ní chaile sin amach ar éon action an tá gandát be míad an eisiau ar lehanach YouTube an tá ó Túrlas Éile agus beag Craobh chomórtas Cadit na mún ar siúil ar an céadaín beag sa cí sé bheith sin a gcónaí mar íon se bhreagan ná ar lehanach YouTube Sport TG Cahir be Corcaigh áíochant le lemanach níl an Craobh ní Craobh bot lemanach le tamil anna ada ar fad bhí bua maithacha gannibh chunta an chláir an nóir dearnach ach ní le caint ar chósaí caiide haí tránónach a caint ar chósaí amána beag buachalí na déise dímách tása go bhfuil sead níos a bhar ná mar a bhíidir an sanna ach is é deire is go Corcaigh agus is coslí atá an chréibh dul am líana an bua acu san ar deire an sa is Staid Semple an scór dearnach Corcaigh a hen a fé sé agus na déise a hen a cúdíag Wamsa chun lócí bháin agus Robbie a bhí ar a gamara pasúlingum go méid ihe dasagah ar fad. Seachtúntaach os na Corcaigh William Buckley Far na fiom baran son ó dóchar a Corcaigh thugann sé fan spreoch agus í sin chur a agus é sin buaiteach agus hiachar seo há de selansa agus na Corcaigh agus is tólam sa go raibh diarmid ílí cuioineh ar bháidin Jack Leahy hí héna cardiaag a fuairse a gcuine limonach agus sin iarracht mór míteach agus í sin seolta haris a transead an son
Chofada le Charlie Treen dianta go maithan sanna ge agus í sin buailte go hard agus bhfuil an chiad scór don tránóna fachtan sanna ge pór ag mí cheart leach Diarmaid Healy is seasanna go ben naim hos na seisiúd a gine limanach ach tóga chamach agus bhfuil deiscórálan so agus na Corcaigh go rééis deiscóráil le fachta tucaigh Adam amach inis agus sin seolta Harris le deir bhí seach sa spás ben naim a son agus deanta go maithan sanna ge ben agus túair seisiúd fensbreach sin skill all-in waig sin obair alínta waig chun ben a raimsú gan dát sé Mickey finna hógan poc sleasan son nach seo chóna Corcaigh go rééis dhearach a bháinna me ar fóraí ach níl an tarnaí ar a tasig in na déise Sa fiochan suasa son agus níl mór an gluaiseach Raisí sin is stachan son agus a raisí sin Harris a trasnán sin skill agus chearcin gneoch sé sin díra Harris an trasnán an bratbán an slitar ich mead stigan son on lánta sach Jack Toomey a trao leis a gcónaí bhfuil Jack a cuine ver scór bhfuil Jack cuine ver báide lá a bháin agus hí a bhuair an báide chúpla nómantáin Jack Toomey bhfuil sé ábalta chur leis sin bualann sé an slitar go hard an bhualann sé go críne tá sí sin crín Corcaigh agus báide fuaróna ó líorí níos luthas a chluthe agus fiachar sin spás Craobh agus má fuair sé báide níos luthe tá pointe fachh bhar nas na Mionúir go mnistar síosaí agus seo chuúin is Buckley fear tóchar agus fear na fion bara sin buailte a siúd agus é sin seo agus é sin buailte suas son agus sin éonúir go mín sellh ar a clitar agus na déise bíonn siad a gcónaí a Láirge í a bhuachtar ar náis agus Buckley agus fiachar sin scóráil uair atá mothir a bar ní léon dát faoi agus seo chuin is na Corcaigh an imireoir Lár Parke Cillian Tobin agus réit hunráis go hill is go thomlá agus fearda nach a fuór san Cillian Tobin nach droíocht tuag siúdanis agus cadíanag Port Láirge raisí sin go hard de meisí sin go crín tá an bratbáinis ach seachú na Corcaigh díreach mar dhéanaidir sa chiad le téinsead ar an nónsaí agus é sin buailte go hard an son ag Timmy Wilk Fitzgerald agus cadíanna sé leis an deiscórála sa Hello pointe chun iad a héna hocrú síos agus é sin buailte go hard agus é sin buailte seo chuúin is a fearr a fuair a báide Jack Toomey agus é sin buailte isteach agus é sin buailte go glóte an clibbert cartan son nach buailte leis agus na Corcaigh agus chuir Timmy Wilk pointe an son an chiad pointe don tarna le bhfuil an tarna pointe fachtaigh an fearr cíanna ó Fort Láirge Peter Cummins a teachtamach agus Peter a túd fensbreach Cumann amach said an íarach son agus an ardófar an bratbán an son istigh ardófar Seán is sin agus sin íarach mór grí agus é sin seolta Éile ach pointe ó cheaptaon Fort Láirge Patrick Fitzgerald ach siar a héinse agus tá cocht ag Jack Toomey tá sigin ar fad é sin agus Jack Leahy Fágan son náfuilach duine ómad fáca an sotach ná am agus é sin seolta Harris a trasnánaige Arach le siúd le bhlacáilta síos imir chealmhar óróiríach nach sean ar a bhéana timpeall ar Jack Leahy agus túr an spásan de Jack sean thoraigh chéanna Iota as le dearmh agus seachún Leahy inis rialabhantá seo immert gan réiteóra meid rialabhantáiste tastáil ní bheith mar irid is órlach ní féidir i ggéad na hen sé siúd chofada le William Buckley déirigh spás agus deiscórála a chruthúga hen chas sé slí a bháin chas sé slí a eile chuna dtí tháinig isteach agus é sin buailte is go chofada le Adam Walsh tá Adam Walsh láidir tá Adam Walsh crain agus í sin seolta Harris a trasná í dólam gur a bhéine is súil le thora mar se tá gon go bhfuil na Corcaigh go má ach tá na déise chomá chéanna ach beisiad san dímach leis a spántas atá tu go bhá